ตามมวยเนี่ยก็ไม่ว่าตามมุตะกุตะกุละอากุดุติญาปะเบดิโกกันยอตัวเตตพะละบะขาดอตับบุเพลตาละมิวออตาอะซอตอดอตากะเตกะตอปาตาอะทาทาโกลเนลอตามมวยเนี่ยก็เตนาบะขาดอนึกดุเนบะตากะซอดิเลแพมิวออตาบุดอนามิตะเมบุดอนออตาลอคะ ပမေဦးရလောသာခလေတတီဒေါ်ပတတိနဒရုနိဘာတိုက်ပလောတကလူထောပါပသေဝဒနီလောတိုင်အရီဒိုမာလာနဂတိညာနအိုတာဆောလောနဟောကဝတောသာဒေါ်နဂဆောမေဆောနနိတကေအဒိုတိညာလာတိတပေါ်အိုတာလောလာအဘူဒနီနေအိုဖလေထဘောနီကွာဘာမခုကလီတောဝအတာကဆောနိတကေနဂဘာတိညာစကောအက်စထရီးမ်တာကိုဒိုဒေါ်ကိုရက် တပနောထောဝအမှုနိနေအခါနိတကေနင္ကပတိညာဖဲတဟေလောတကလူလတတရောတတဘမကေထောမေဦးလေတကေအမှုနိသူဘာနင္ကစတတိညာဒီအမေကွာဒုကနာဒေါ်နဘမေဦးအော်တာအတပနောတိတဖာနိတကေကေကောဦးတကလူအော်ထောဒီဘာခါမေရေဒေါ်ဖဲအော်ထောခါမေရေနဒုန်နိဘာတကဆောတိလကလေဒဘူမိုယန်နိလောနတဲအက်ကလီကလိုမေတပသနာကေနတ် နခေတမဆလနပိုင်ဖိုခေါပိုအိုမင်တမင်းနတီတကိုတော့မင်တမင်းပွာလောအိုလနေခွေးခေတကကတော့မင်တီတို့တော့ဖဲကေကိုမင်ကေထောက်တော့နေအဝဲသေးကဒူတင်ညာလာတကဆောက်ကေသေးဝါခေါနေလို့ဒီတို့နကဒူကနာတော့ပတ်တူပါတာလမခုကလီတော့ကမာတာဒီလဲနေတိုင်နမသေးခေါပလောလာနကွာမခုကလီတော့ကအတိုင်ပလောအတပါဖလားတော့ကွယ်လေးလိုအတိုင်ပလောတဖတော့မင်တမင်း ကွယ်ဟုပလာမိတမိလက်အစ်တင်အပူသေဝဒန်လို့တညာတော့မလို့တင်တလာနဟုတ်ကောကွယ်လေလို့အနှောကြီးတိုင်မိဒီတို့တော့ငကတိညာနဟုတ်ကောအတကဆောကေထောတာဒီလက်ကတိအောဒေါ်ကွယ်လေလို့နှောကြီးတက်တဖာဒီမိ ABC လောကိုခွရှိတာပေါ်တာ FM ဒေါ် ဟစ်ခွရှိတာပေါ်ခွီးနေလို့ဒီတို့ငကတိညာနဟုတ်ကောကမသာဒီလက်နေသူဘာဖီတိုရီယာရီဝူအက်ဖစ်ခ်အမဂျင်စီအက်ဒေါ်မလို့တင်တာနေတကေတကဘာသူဖီတိုရီယာရီဝူအက်ဒီလက်ဖီတိုရီယာရီဝူအက်နေဟဒူတင်ညာဘာကမလဘာတဝဲတက်တဖာလဘာခါဒေါ်ရီဝူခဲလာဒိုက်တာကလိုဒေါ်တိုက်ပလော့တက်တဖာလာမေဝဲတီလူဘရာဂီလီမူဖာဒိုမူအော်ရာဒေါ်တကုခါထလော်ဘီလော့ဖူတက်တဖာနေလို့ တလလာတဲ့တဖိုင်နေကတဲ့ပြန်နာဘခါတော့တကပတ်သူဖစ်အမဂျင်စီအက်အဝေးတော့တတိယနာပဘခါတော့တိုက်ပလော့တာတဖအောကတဲ့ဒီလနေလို့နေဟင်းနေဒေါင်လိုကလောနေအက်အေးဒီကပလိုလာအက်စတိုအက်တခိုင်နေတဘလိုဟေပွေပါတဟင်းနေတော့ဒေါင်လိုနေအက်မေဝီလော့ခင်းနေတိုင်မီတက်ကေဘလူလနကိုဒီနကပတ်တေထော့ဝတ်ဆွန်လာမေတကခွတ်တာလော တလလနခုထော်တော်နေတဘပတညာတော့တိုက်ပလော့အိုထော်ဒီလက်နေဝတ်ဇွန်တခုခွာတာလော့ဂဒီတင်ညာပါနာလအရင်နေလော့ဆော်လော့ခရီးအိတ်ဝတ်ဇွန်တဒူအိုထော်တခုခွာတာလော့ဒီတိုနဂတိညာပါတဘပတညာတော့တိုက်ပလော့ကမလော်တိော်လနချော်လအလောင်းနေတကေဆော်လော့နက်စ် လက်ဆူညာဒေထောတခုကွာတာအလော့နေတလုလနငဘတ်ထနုနဒိုက်တက်ကလိုတော့ဒွန်းလိုနတလဆရဘူဘသေဝဒနီလောအဆပ်တူလုန်နေတိုင်မီဝဲပါစုကတာဖိုတိတဖာအတဘလတလောတက်လေလဘခါတပပလောတိတဖာကလနေခူထောတခါတကေ တခကွာတာအလောကဒုကစီထဲလနေဒုတင်ထောတာလနတပတာဖခုဒေါ်နမလတီအော်တေခပလလနချောလောဖလတ်တပဖို့တပနောမေတမေမိုင်းနပ်စ်တထုကတပနောတဖသေးဝဲနေလောခူထထောမီလနခကွာတာလောအဒိုဟီခောတလတက်ကလေအမီတခခါလနေဒကွာဒေါ်ချွန်နူလောလတက်ကွန်နူလီအပူနေတကေဖဲအက်ပ်နေအိုဒေါ် တရတကလိုဘခါတော့ရေကောဥတော်တောက်တာကလုကလုအခိုတရတနော်နေပတပ
Namo ta dunne tabo ba te yan tapha la gigo u mundu tapha go le ne de hu tho weda se khollo la ta chollo pa lo ta tapha no tu tho tu lo li abo kiditi na gigo u akiliti tapha le ne do ti ta ko som ni te tapha go malati la me u oda tilu bara mugo kilito go do ta su kiliti tapha o tho ta ne de ke The sort of letter solo palo de pai, the blola la the way, coplo, that solo double no way. Do, the sort of letter, the taco quota law, coplo, that solo double no way. That the number baka app again. App in me with that, type below the color getabana. Gigo woman did the palle. Do, gigo ui, a dollar by your old delay. Do, talanagrama did the pa. Doggy hippolosic on a la Talol and oo, domitimitalola, Tototo, la odo, Talo bayo. Perigui over dala, Gore, Gilisu de Gabanilo. A diaboloi oda, the glue, noiter, Miweda, Taiguipa. Diabolo, a tap no way, ne, Miweda, Tatha no a lebo, the canilo. Do ta go over da la go bu do kite ba na la ta lo ba yo phele de khale ado tilu bara glimu lo mi u ora ta ko to ho do ta go ga te pha ne lo phe ne me ti dai ba lo a lwe bo de kha ne a kho bi yo me we da ta ke tho ta te mi mi li do me te me ke tho te ta li pa sat na ke Tala bayula, tata the mudo. Tatuto, do a divanilo. Do odo tapolo to below that door. Qua, tau tata short letaniniki. Taina mazilla, nagodogana, galida. Qua, quehupla, door. Guava, fake images aptiki. Noiki. Qua door, my dear, a lower two. Tai below, a tap no waini. Beware. Tatana. Lumoza and Lue, the canilo. Tawa go over dala, a gobu, dog, devanala, talobayo, a glutipa. Ado Tilubera, Gilimulo, Miuora, Tago the ho, do, Tawuga did a panilo. Pella the meti, tapanola me to hit alue, la me, guado, ma dear lower to the kindly, a copy of me with that. Tay badite. Talo ba yo oda lila ne ta ta mu do ne hi ne ho ne lo ma di ne ta tu kle o tu do tin do thol la ta ha thol la cho kle ne me kle ge ta bo la ne ko bu phla go ne lo do ha yi ku ne ta do talo ba yo lo do le su ta bu ra phla lo ne de ke di me ne di tu ko a hi phan ne me mo ka sho to ne o tho ne ka mu me ya de ke do wi ta We go u a type below. Type below, type no way, ne, me wear. Tatana and low water car. Tawa go over dala gobu, dog debanala. Tala by your glute de pa. Ado Tilubera Gilimulo. Me ora. Tako the ho, do tahu at the panelo. Pella the mitty, we go u a type below, a low water car, ne. A copy of me wear. Dagi no over dala, dala by your put the water lee. Do the gaba, sat up with the block or linilo. The bit is sat up with the block or bane. No golobala, takotake punilo. Table low in a good debana. Lana gaba hatola show clear the block or, mid the me. Dawa is secure lila, the gatonilo. Never hatola show clear the block on it. The gaba lessu, tala la puplello. D, you go oo. Ada to samasakura ne nakle to do metame fake emergency app ne nakle to ne deke phala ne mo ka so to ne othoba taka me u me ya deke tawe i meta redo mala de ba bolo na tha de ba kho thela ne gdo ne ba tai bolo ne deke tai i ne ga ba tu pa ta do te ya thwe ta la ke tho ta te pha ta de bolo te pha ne de ba ta chu tho o so ba de so ba But the bar, you go uta, deplo the cane, gemme, that deplo learn, nahuba or a sugar to blow this ago when in law.
Tobone Denoto, the Baco, Waterfla, Pella, Warriga, Tatamumo, or Letter Lobayo, Bocanello.